Şimdi bir hava filtremizi açıp hava filtresine bakacağız. Burada ben şarjlı kullanacağım. Şarjlı kullanırken de dikkat edilmesi gereken hemen hemen en ucuz Çinlisinden en kalitelisine kadar bütün şarjatör mevzularda tetik hassasiyeti vardır. Dolayısıyla da hani böyle deli gibi değil de yavaş yavaş torklu basarsanız, kontrollü basarsanız hiçbir yere zarar vermezsiniz. Sökerken de sıkarken de. Aslında çıkarmadan hallediyordum ben. Şöyle hallederiz. Hava filtremiz biraz kirlenmiş. Değiştirmeye gerek yok. Hava tutsak temizlenir mi? Önce bir temizleyeceğiz, sonra durumuna bakacağız. Çünkü filtrem var. Evet. Kağıt filtrelerde onun da bir treyi var. Şimdi havayı çektiği yer tabii biraz kirlenmiş. Arka tarafta zaten partikül filtresi var. Büyük parçalar hava filtresi kağıdının delip buradan geçmesin diye, bu çoğu motorda vardır zaten. Şimdi bu konudaki mevzumuz şu. Şöyle ışığa beraber bakalım. Işık görüyorsak, ışık geçiyorsa bu filtre daha iş yapar. Gördüğünüz gibi bunu da şey yapıyor. Bunu temizleyip geri takacağız. Bu şekilde bunları da fazla içeri sokmadan temizliyorum. Bu tip filtrelerde bazı arkadaşlar balata spreyi ile yıkıyorlar. Balata spreyi filtrenin bütün dokusunu bozacağı için kullanmamak gerekiyor. Yani sünger filtreleri bile aslında balata spreyi ile değil, su ve sabunla yıkamak, iyi kurutmak daha mantıklıdır. Şimdi şöyle yağ göreceksiniz burada. Motordan geliyor. Evet. Bunun sebebi motorda yüksek ısıdan buharlaşan yağı çevre kanunları gereği, yani Euro 3, Euro 4, Euro 5 standartları gereği direktman havaya bırakmak yahut da işte yere akıtmak şey değil, yasak. Dolayısıyla da çoğu motor üreticisi motosiklette külbütörden buharlaşan, külbütör dediğim silindirlerin üstündeki kapaktır. Oradan dikkat yani bakarsanız bile onuza bir hortum çıkar. O boru da gelir bir şekilde hava filtresine girer. İşte o boru bu yağa sebep oluyor. Motorunuz ısındıkça, yüksek kullanımda, yüksek sıcaklıklarda kullandıkça içindeki yağ buharlaşır. Buharlaşan yağı da bu şekilde hava filtresinin içine atar. Her hava filtresini açtığımızda şöyle içini bir temizlemekte, yağdan arındırmakta fayda var. Şurada da bu bahsettiğim sistemin tahliyesi var. Hava filtresinden mi geliyor? Motoruna göre değişir. Bazı motorlarda bu parça direktman hava filtresine bağlıdır. Senin motorun Euro, evet o da var. Bu da arada şeyle, nedir onun adı, külbütörle motorun hava filtresi arasında başka bir filtrasyon sistemi daha vardır ve orada biriktirmek içindir. Yani yağın tamamını filtreye atarsa bu sefer filtre yağ çekeceği için onu boşaltmak için. Burada çok sıvı birikmesinin bir anlamı var mı? Çok sıcak kullanıyorsunuz demektir. Burada buharlaşan... Sıcak derken devirli mi diyorsun? Tabii yani trafikte çok kullanıyorsanız çok trafikte kalıyorsunuz. Şeyden sonra motor çok ısınıyor demektir. Motorun çok ısınması demek de ne demek? Dolayısıyla da sistemde yağın fazla buharlaşması, yağın fazla ısınması ve buharlaşması demek. Bunları da hani belli periyotlarda temizlemek. Mesela buradan bir miktarda nem yapmış, su toplamış burası. Dolayısıyla da şu şekilde beyaz olarak geliyor. Bu aslında yağ. Yağ suyla karıştığı zaman aynen böyle işte beyaz çikolata ya da mayonez diyeceğimiz bir kıvama sahip olur. Dolayısıyla da bunları da şu arada bir altına bir kap koyup temizlemekte fayda var. Temizlemezseniz ne olur? Bu boru dolar, tekrar siz bu sefer hava filtresinde
anlamsız fazla bir yağ birikir. Başka o yerden yüzden de taşır. bunu arada bir temizlemekte fayda var. Şimdi filtremizi temizledik, filtre yuvasını temizledik. Bu arkadaşı tekrar yerine güzelce oturtuyoruz. Ve bu arkadaşı vidalıyoruz tekrar. Az önce dediğim gibi Senin sunucuya bile ihtiyacın yok. Her şeyi kendin yapıyorsun ya. Serviste temizliğini, motor tamiratını, kahveni kendin yaptığın gibi çekim ve montaj da yapsam bunu da yapacaksın. 36 yaşındayım. Yaklaşık 17-18 yaşından beri motosiklet üzerindeyim. Birincisi, yani bu işi yapmaya başlamadan öncesinden motosiklet kullanıcısı olduğum için bir kullanıcının aklındaki soru işaretlerine ne duymak istiyor, neyi öğrenmek istiyor bunları çok iyi biliyorum. Kendim de bir motosiklet kullanıcısı olduğum için. Yanlış bilgiye çok karşıyım. Yani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Ama bilmediğimiz bir şey konusunda yanlış bilgi vermek, insanları yanlış yönlendirmek o kadar yanlış bir şey ki. Motorcuların soruları hiç bitmiyor. Yani. Motorcuların İnternette, evet soruları bitmiyor ama yani ben de ustalar birkaç... doğru dürüst yardım etmiyor demek ki. Evet, yani bir de birkaç foruma ben de üyeyim. Yani öyle sorulara o kadar yanlış bilgiler geliyor ki anlatamam. Önceden hani ben de arkadaşlar doğru bilgilensin diye sürekli yorum yapıyordum falan ama ondan sonra ben kötü olmaya başladım. Kullanıcı olan arkadaşlar yanlış bildiklerini doğru zannedip